Hayung ha kitingwi kwlwisai tongkha Manipur hasteni patimung. Kwnwi bosongni nasilma chobao bwrwirokno yago suna manwi swnamjagwi tongkha. Meitei tei Kuki bosongni cholima nasilmao bwrwirokno romphre sokphre khlaijakmano sejawi khorang tisai tongo bad ha kitingwino. Social media o video kaisa viral wngma bai se nugwi mano, phiyaba baksa patima, baksa romphre chamarok video se kwrwi. Tamo wngwi tongkhana Manipur haste nugwi se bwkha yokjakbaio, phiyaba je manjaknairok tamo wngwi tongkhana kebo uansuk phano manglak. Je bwrwi sak langkha khwlaiwi lahar him botok khlai rwjakha, romphre jakha bini imang tongmani air hostess wngnani. Buphayung Indian Army wngna muchungmani, phiyaba bibino banchina thangthani o bibini bwskangono bo togwi butharjakha. 52 years umorni chakrajwkni bwsai retired Indian Army, Kargil, Sri Lanka hai chobao badha amano banchi rwkha, borom banchi rwkha, phiyaba baithangni bihik bwsani sakni borom khe banchirwi manliya hwnwi muktwi yorjak. Kuki Manipuri bosong kwnwini walaimungo Kuki bwrwini simi romphrejago a kokya Manipuri bwrwirokbo haino romphrejakha, bwtharjakha, toktharjakha, nok sokjakha, girja sokjakha, mwtai nok joto sokjakha. Manipur tabuk khamjak, horjlai tabukbo thaiya kun. O horjlai bwthardi, khorang sokromjak bad hani bwrwi bwsarok. Bwrwirokni sakao satok pitok romphrejakmano justice sanwi Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaio TWF khorang tisajak. Homchang rally khlaijak. Agartala Astabal thwngkholani simi homchang rally khlaijakha TWF ni bwkhaktwi. Bad hapang Beti Bachao Beti Padhao hwnmani abo Beti Bachao Beti Padhao da wngkha swngmung tisakha TWF. Manipuro hor chwngmano nugwibo bad ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi tangwi khorang tisaya, rajnitini kisi krengni yagul bwrwini sakno manwi swnamjagwi tongkha. Double engine hapang tangwi solve khlaiya swngmung tisakha TWF. Homchang rally o Bharat Mata Ki Joy hwnmani bwswk jora tei Bharat Mata Ki Joy ni tongmung wngkha swngmung tisajakha. Phasi riya hwnkhe double engine fail hwnwi bo sakha Manipur ni CM no. Manipur ni CM achukthai yakardi khorang tisakha TWF. Bad ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi Manipur o thangyawi bad ha phataro thangwi berai tongwio, phatar hao thangwi kaichar ha kotor thangwi beraikha, haikhe tangwi Manipur hasteo phai sokpai manliya swngmung tisakha TWF. Manipur ni patimungno bwrwirokni sakao tei khe satok pitok khlaijakha, hanang pinang khlaijakha, abo bwrwirokni bwsakno twi se rajniti khlai tongsio hwnwi sajakha TWF. Justice, justice! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! Madam, मणिपुर की जो बात है, जो घटना ने जो गैंग रेप किया गया है, दो लड़की को नेकेड होके रास्ते में लाया गया है, उसके बारे में आप लोग बहुत रिएक्शन दिए हैं, बहुत कुछ बोला है, लेकिन आज भी दिखाई दे रहा है और सुनाई दे रहा है कि उसका रिजल्ट नहीं आया अभी तक। तो आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? बहुत दुख की बात है कि सारे इंडिया की सभी महिलाएं बहुत आवाज़ उठा रही हैं, क्योंकि सिविलाइजेशन के शर्मनाक ऐसे इंसिडेंट हुआ है, क्योंकि आप जानते हैं मणिपुर में ऐसे शायद और भी हुआ होगा, वो वायरल नहीं हुआ होगा। और सिर्फ कुकी लड़कियों के साथ ही किया गया, ऐसा नहीं बोल सकते। शायद मेइतेई के साथ भी किया गया होगा। लेकिन जो हो रहा है वो बहुत दुर्भाग्यजनक है, वो बहुत शर्म की बात है। हम इस डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, यहाँ हर किसी को आज़ादी से जीने का हक है। तो क्लैश हुआ है दो कम्युनिटी के बीच में, लेकिन उसके दाव पे किसको दिया गया? कि महिलाओं को। क्यों महिला ही क्यों? महिलाओं की इज्जत लूटने से किसका विक्ट्री होता है? कौन से पुरुष का विक्ट्री, विजय होता है? मैं ये पूछना चाहती हूँ, ये कौन सा सिविलाइजेशन है, कौन सा शिक्षा है? Good evening to everyone. Today we, the Tripura Women Federation in Tripura, we did a vigil candle march for Manipur because few days back our Manipur incident, everybody knows about that, and they had a molest and physical assault and gang rape and private part had been touched, and for that We are condemning their rape also, and for that only we did candle march today successfully, and we are showing our solidarity to our sisters in Manipur. We want justice. Culprits should be punished, and they should get punished as soon as possible. We are urging to our N Biren Singh, Manipur government. Chwng tini belai khai kha khamani bisingtwi, belai khai dukho nangwi kha khambuinai, kha duinai chwng tini misilo nongkhor laikha. Tini chwng mosal misil, chwng luka misilo nongkhor laikha. O luka misilo jotto bwrwi rok phaiwi chwng obo central committee, tai chwng central committee chwng Agartala o khlaikha. Chini 44 ta block tongo, 44 ta block o chwng jotono sajak, borok bo same time no borok bo mosal misil nongkhorlaikha, luka twilaiwi luka misil nongkhorlaijak sara Tripura. Bo resignation rinani banta kwlaio, bo bini Manipur no bo samali maliya, tei sanani muchungo ma chini Bharat ni Pradhan Mantri bo waisa phano Manipur o thangwi jora riliya, o horno butharnani jora riliya, tamni hinmale chwng khwnao. Bono America thangpho, London o thangpho, France o thangpho, omo hai khe atta desh o bo gurikha, atta desh o nwng jora riman hwnkhe Manipur, nini Bharat bai chalokjak Manipur rajyo, o Manipur rajyo no nwng tang samali maliya, samali nani bata kwlaio. Nwng jodi samali kha hwnkhe kuno dino phano ulongo obostai omo hai khe chini bwrwi rokno himri glak khamun. Manipur hasteo aswk kotor patimani talnwi taltham wngwi thangwibo mungsa phano yapri kwrak sijakya. Kwchangnani bagwi yapri kwrak sijakya. Naithok Manipuri haste tabuk thapla chajak, hangam chajak. Kwrwng kwrwng amchai khamwi sipro papro wngjak. Manipurni patimung experiment se hwnwi salaimani khwnao social media o. O horni hopring Tripura o swlaknai hwnmani bwswk jora tei kubui wngno abo jora se kok sasinai. Paithago kaisa no satai kwlaio. Beti Bachao Beti Padhao ni bwthai obo hai da wngma kwlaikha. Badhani bwrwini sakao omoswk hanang pinang. Obono da hwnkha Beti Bachao Beti Padhao swngwi tongkha badhani.